iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Sa dino man a lugar ti ayan nyo, sapay kumataad da kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg, dito'y programa tayo. Ti surat ngayon tayo ibasa kanikan biyagita, ket nagapo iti pagayam, akayat na ti agpaylinga di tinagan nga April. Manipod probinsya ti Cagayan. Ngamsakbay na, makablawan man pay daman ang Arlene kanimanong Bito Gayo di Taanduyan, Tubao, La Union. Naragsak ngayon kay panagdengdengeg kakabsat. Makablawan met ni Ma'am Gemaline Ledda, ni Ma'am Maricel Daligis SG, ni Sir Francisco Jr., ni Ma'am MJ de los Santos, ni Ma'am Crishbel Calusalalas. Makablawan met ni Sir Virgilio, ni Ma'am Rosa Silva, ni Ma'am Emley Pagulayan, kastamatan ka ni Ma'am Magdalena Kawili, ni Ma'am Roda Ramos, ni Ma'am Ana Lorzano, ni Ma'am Geraldine Laroco, ni Ma'am Beng Soriano, ka ni Ma'am Lorena Aquino. Kas itisigod, akanayon kung ay bagbaga, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Bueno papagayam, hintay man sublian ti surat ni April. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, iti agdamak at addaak dito'y Taiwan. Agpapaayak kas may sa a private nurse iti maysa nga hospital. Nagbalinan aliw-liwak ti panagdengdengeg ko kadagay ti drama dito'y YouTube. Tunggal makaawidak dito'y dagos ko. Kat maysa ti channel mo kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga April. Nagsuratak gaputa kayat kumat nga istoryaan ti nagbalin apadas ti pamilyami iti ima ti naulpit ako mare ti inak. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga rudan ti ag salaysay. Nanang, ayan tay dakkel a TV tayo. Ay, ko anak, inlako kini Mari Mercey. Masapul ngamin abayada kung ti utang ko kinkwana. Manungay ti pinanglako yun, nanang. 10,000. Anya, 10,000 laang? Ay, una yan. Kat no nasurok at 30,000 ti balor dayjay. Ay, kasano mo ngamin kat napili mo nininang mo. Apuraan nakmet. Gaputa ada kanumat agsingsingir kinkwana. Sana balin anak ko, ta inabak tayo laang mat iti raffle dahi at TV. Uray pa'y nanang, awan matlat konsiderasyonan ni ninang. Mersi pa'y mat nga rod tinagan na. Ay na, awatam latan ni ninang mo anak ko. Amumot alinding ti business na. Negosyo dahi jay, iso nga awan nga rod ti personalan. Uray pa'y nanang, saan lat na ang maiparbang ti kasding inaramid na? Di man lang naasyam kada kayo. Ibabawi yun ti panagkumariyo. Ngamin, jakon kayat dayjay ngagbalin aninang. Ha? Anya nga Mercy. Kumusta ti organize mo a competition? Ay kat siyempre, nakaado akon iti kliyente. Amom ka di, nga iti lasod ti innam abulan, kat adan 500,000 na birok ta. Oh. Wala lakay. Pundo na ita, bakit?
Ay na, dagulit ka mat. Wan ko naklagarudan. Nagsayatan nga no kasta bakit? Dakalmat nga rod ti matubom iti 10% nga interest dita competition. Wan kansan lang nga dayta. Karaman mo tan ti panaglaklakok kadagiti appliances kan gadgets agat-gatang kadagiti kliyenteta asaan na makabaybayad iti utang na. Ha? Barbarata kita, kalpasan na, ilakok iti doble presyo dagiti ginatang ko kadakwata. Kas iti TV ni Marilos siya, ginatang ko iti 10,000. Nga mamom ka di, ilakok iti 20,000. Talaga nalaing ka, bakit? Siyempre, practical itan ti panagbiag, Henry. Agbisin ka, no di mo amo ti dumiskarte. Wala bakit? Kumusta nga iti business partner ta? Siyempre, agbaybayad akiti usto. Iso adumakdakkel mat adumakdakkel ti credit limit ta. Nasayat no kasta. 2% lang ti patpatong na nga interes kanya. Idinto ta 5% mo ti patong ko kadagiti sukita. Di tapay lang kat doble-doble ti kita ta. Wow! No kasta, dya ko nagsubli dya, bro, merci. Ipamaysa talangin ti ag-business diti Pilipinas. Wala kay. Tulungan naklangan ditoy. Saan ta malugi ti daytoy? Masigurado nga iti saan nga agbayag. Milyonaryo tanton, Henry. Una! Kasano daytoyen nanang? Ado ti babayadak iti pagadalan. Amo yumet nga umadanin ti panagturpos ko. Ado dagiti extracurricular activities. Aywan, kumusta nga'y gayam ni tatang? Dayta nga rod ti may sapay aparikot ko anak ko. Aging ga ita, saan pa'y kano anak sweldo ti amam. Agtalubulan ng asaan anak pauit. Iso nga naibusan ti basit a savings tayo iti bangko. Ay, grabe mat ni employer na. May samot nga awan konsiderasyon na. Nungay agbirok langan iti sabali a pagtrabahuan na. Ha! Dantay! Tatang! Siya nga, Rod. Payakas ta iti langayo nga gina. Kas kailan nakakita iti alalya. Ay, kasano mo nga men, pasulput-sulput ka. Di mo matinbagbaga iti panagawid mo. Wan nga ro tatang. Di yu imbaga. Tapno na sundo da kayo kumamot iji airport. Apay, anya ka di tinapasamak. Biglaan mo ti panagawid yu tatang. Ay, nagserang ti kumpanya may. Ha? Anya? Inla ko ti boss ti kumpanya iti mismo lang akakumpetensya na. Anya? Ay kat, apay di da kayo matlaki din in kiri tigim matang akumpanya. Renovate da pa'y kanong amin. Kaya na mga abutan ti 5 aging gat 6 abulan ti renovation. Kaya may isa, di mi masigurado no alaan da kami mutlang da ijay akumpanya. Iso nagawid kami. Uray di da pa ti 3 bulan na sweldo may. Ay, Saus Mario Sep. Kasano itaday tuyan? Anya nga iti aramidon tayo itan lakay. Ay, makaambuditan bakit. Agbiro kakpay lang iti mabalin ko amastrikan. Mari Mersey. Ang mga numabalinak man nga umutang. Di mo 20,000 tinutang mo. 10,000 lang timponam. Iso nga dapay nga ron 10,000 nga utang mo. Wen Maray, amok dayta. Pasensya kan, ngam talaga ngamin agipit kami ita. Nagawid ngamin ni kumparim. Nagsara ka no ti kumpanyada. Iso nga pang-aasim ka di amari. Tulungan na kuma. Di mat dua ti laptop yo. Wen Maray. Di ila kong kanya kung jamaysa. Ha? Ay, saan amabalin amari? Anya? Usaran ti anak ko ti Maysa. Regalo mat ni Dante kanyak idi birthday ti Maysa. Iso nga adda sentimental value na kanyak dayjay. Kasta.
Un mare. Ay, pasensya kan, mare. Ngam saan ka mabali na pautangan gaputad dapay mat balance mo? Ay, no bilang laang mare. Mano ko matipanggatang mo iti laptop. Tauray jay pay laang laptop ni April ti gatangam. Ay, saan, mare? Mas kay kayat ko ti laptop mo. Napimpintas na jay kat. Iso aday jay ti bayad mo kanya. Iti kasta, pautangan ka manan. Gatangam manin iti 10,000? Grabe ka mo, mare. Nasurok at 30,000 da jay a laptop. Ay, katadakan ka na itan, mare. Take it or leave it. Ay, hada pa imat iPad. Iso aday jay pailati ilakong bakit. Ilakok mat to'y may sa cellphone ko. Sige lakay. Uray siya. Ilahok pay laang to silpong ko. Tasak to gumatang itinalakla ka. April, anak. April, anak. Amangan nung kayat mo nga ilako data silpon mo. Ay, kwa nanang. Di na kumamot iraman iti panagtipidyo. Nabawasan nga ro din ti allowance ko. Ay, nukasta. Di lang nga ro din laptop mo ti ilako tayo. Di laptop ko pay laang ti usaram. Sige man lang, nanang. Amangan no ibagayo pa'y ajak amo ti makisama. Anak ko, pasensya ka pailaang. Adda tayo iti makuna a krisis ita. Iso nga anos tayo, wan. Okay lang, tatang. Maawatak matkat. Amok adumteng tumat laang ti aldaw, amakalong aw tayon tumat laang. No kwenta ti utangan ti upat a klienteta. Dakkel unay agatad day jay. Kasanon ti daduma pay a klienteta. Di na yun naman ti umutang iti business partner ta. Sabagay, di nakpay matkit di pinaay day jay. Sayang mat ngamin ti interes a maalata. Si halatan ni makamunit Mercy. Tanalalayang ka dumiskarte. Okay, lakay. Don't worry. Basit lang na kembot agbalintanton a milyonaryo. Wala! Dante. Talubulan nga awan trabaho. Di na kapay ka di inawagan ti employer mo. Amangan ba't no di ka nag-follow up? Ay, awan pa imot nga rod. Hanggang di ka madanagan bakit. Dakkel ti tsansak iti dayja kumpanya. Ngamin in demand kami ti dayja trabaho. Urayak lakanaw no ada na pintas nga offer manipod iti kumpanya. Ada awag mo. Sung batam ada ko. Amangan no isudaytan ti urayam nga awag lakay. Malamabit lang bakit. Hello? Ay, uwan, ma'am. Siyak nga, Rod. Ita ka din, ma'am? Sige, ma'am. Uwan, ma'am. Umayak adagos dita opisina yaw. Uwan, ma'am. Bye. Ti agency ka din dayjay. Ay, uwan, bakit? Ti agency may. Pag-reportan dak ita iji opisina. Ay na, nagsaya atin no kas talakay. Ay, inala na, ti baro nga employer ko iji Dubai. Kat dakkel ti offer na, kumpara iti sigod asweldo. Pudno ka di day talakay. Ay na, agyaman tayo iti Diyos. Kansaan la aday ta bakit? Bayadan na pa'y kano ti talo a bulan asweldo, iti sigod nga employer ko.
Kasano na pasamak ti kastoy, Mercy. Apay asan ang maisukat iti kasti cheque nga impaya dagiti upat na kliyente ta. Ay nadya ka mo, Henry. Nagpablater ako iti pulis. Naamuak nga kakasabwat na gijay nga upat. Katadon ti kaso da nga staff. Kat sa dino itanti ayanda. Diya ka mo talaga. Awan damutan ka dagiti nakakabil nga address da. Intarayan dan ti utang da kadata. Anya, adamat ing kolateral da at itulo ti daga. Mausar ta nagijay, ilako tamot. Day tapay ti may saparikot. Nag-verify ak iti registry of deeds. Kat, Namuak apeke amin dagiti titulo ngayon tanda. anya, apay nga mina nagtalak ka kadakwana. Kasano kat good payer damat ngamin. No namin anudan ang nagrin-renew. Saan da si mablay iti panagbayad da? Iso anay nayunak mo ti credit limit da. Kat, manutin pa utang mo kadakwana. 80% ti investment ta tinautang da. Anya, kasano pa ita na masingir dagita kat nagpukawtan. Kan kasano ta pa ita na makabayad iti business partner ta. Dahil tangarot ka, Henry. Anya ti aramiden ta. Pare Brando, may bit lang. Pagsaritaan tayo kumay tinasaya at ti abanag, pare. Sige, alayan nyo amin nakagawaan da. Uwan garod, pare Brando. Saan mat siguro amasapol adumanon tayo iti kastoy? Nalawag mat tinakasurat iti pinirmahan tayo kontrata. At nakal mga kamangala iti amin nakagawaan nyo. No di kayo makabayad iti utang nyo. Ay, kuwa pare. Apay, awan ka ni ti grace period ti kontrata yo. Uwan garod, pare. O mo yung matabasit lang, tititad ko nga interes ka na kayo. Iso arumbang lang, agbalinak mo't nga stricto, iti pa nagpautang ko. Business is business. Amo yung matayta, tanigosyante kayo, saan ka di? Agam pare. Pag-aasim ka niya, pare. Ikanda kami kumapay iti uray basit lang apalukit. Maasyan ka kumamot ka na kami. Malaksid nga kalugaran kayo iti asawa. Ako kumpadre tayo pa'y. Ikanda kami kumamot iti uray basit lang a konsiderasyon. Hun nga rod kumpadre, masyan ka kumakada kami. Ang pipinasin siya tayo langan. Siyakmat kami ti malugi, no kasyan kayo. Iti negosyo, awan nagkakabagyan, awan kinumpadrian, awan tigin na yaman. Iso nga ramidik nga rutirumbang. Ala, boys! Ala nyo amin nga appliances na itinay ito abalay. Amin na mabalin, apakay ranudan. Ala nyo! Magkatayo nun. Oh, Mari Mercey, kumusta kan? Kunakno talaga nga ije kayon probinsya nga agnaad. Ha, ay kwa, Mari Lucia. Husto lang siguro ti 2 bulan a panagbakasyon mi ijay. Napanmila ang inyaw awan ti sakit tinakam mi ijay. Kat, anya itan ti plano yung Mare. At damot na singir mi kadagiti dadto mapay a customer mi. Ngam saan min nga ituloy da ija a klase ti business. Ag-apply manan ani Henry ija abroad. Iso na laang taamangan no saanan ang makasubli iti sigod ang nagtrabahuan na. Di namat ngamin pinalpas idi ti kontrata na. Ay, apag husto Mare. Imawag ni Dante din namin sa nakalman.
birbirukan na ni kumpare. Adda kanu ngamin bakanti iti kumpanya a pagtrabahuan na. Ket kabailan na kanu nga isirek ti asawam. Pudno ka di day tamare. Uwan mare. Ay na, agyaman ako ay mare. Itilikodan ti madi nga inararamid ko iti kada kayo nga agasawa. Sisasagana kayo lat tamang tulong kada kami. Uwan oray kaskas ag kumari tamat latta merse. Ket sapay kuma, taagbalbaliw kameten kadagiti mading aramid mo maray. Sapay kuma, taagbalin nga adal king ka, tinagbalin apadas mo. Iti daytaan na pasamak kada kayong agasawa. Kasjay kasing ti inak, Miss F. Kakaasi piman idi nga agpakpakaasi iti kumari na tapnula ang pautangan na kuma. Ngam ti lamat alalmanan na idi akagawaan ije balay. Idi isudang agasawa ti agkasapulan, awan kedked at tinulungan ti inak. Saan matkit di a big deal kanyak dayjay abanag, ngam numalaglagip ko ti inararamid ni ninang idi kada kami, kas lakayat kon alaksiden, kas may kadwa nga inak. Saan na nalakadag iti nagdalanak kabayatan ti panagadal ko, ngem kaasi ti apo nakalpasak met iti korsok. Addaak nga rod ita dito'y balasiw taaw nga agtrab-trabaho. Kat iti mabiit, makiasawa akon iti maisa a Taiwanese, wenno Chinese. Nakasagana matan dagiti papeles dananang kantatang nga agturong dito'y Taiwan. Daytoy man ti padas mi ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, April. Ken ka pagayam, April. Sigun iti maysa pagsasao, noan niya kano ti inmula tayo, isumat kano ti apitan tayo. No apay mat ngamin nga adda dagiti tao amananggon daway. Adda dagiti agin sisingpet ken nasasamit ti dila na. Kunamlan santo ken santa nga agsasao, ngam rino karmat gayam ti panunot na. Ti amom ket tultulungan na ka, ngam ti kinaagpaiswanan na ket luklukwan na kagayam. Laglagi pen tayo kuma akanayon, nga amin adakas nga aramid ket agpatingga. Alakastan pagayam April ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.